Silencio, de Edgar Allan Poe. Escúchame, dijo el demonio, colocando su mano sobre mi cabeza. La región de la que te hablo es una región lúgubre. Se halla en Libia junto a las orillas del Zaire. Allí no se encuentra descanso ni silencio. Las aguas del río son de un tinte azafranado y enfermizo. No corren hacia el mar, sino que eternamente se mueven, bajo la pupila roja del sol, con un movimiento convulsivo y tumultuoso. A ambas orillas de este río de fangoso cauce, extiéndese en una distancia de muchas millas un pálido desierto de gigantescos nenúfares. Uno hacia otro anhelan en esta soledad y dirigen hacia el cielo sus largos cuellos espectrales. A uno y otro lado inclinan sus eternas cabezas. De ellos sale un rumor confuso que se parece al rugido de un torrente subterráneo. El uno hacia el otro suspiran, pero se halla una frontera en su imperio, y esta es una selva densa, oscura y horrible. Como las olas en torno de las Hébridas, los arbustos están allí en perpetua agitación, y, no obstante, no hay viento en el cielo, y los enormes árboles primitivos se balancean continuamente a uno y otro lado, con un estrépito impresionante, y de sus altas copas, gota a gota, se filtra un inacabable rocío. Extrañas flores venenosas se retuercen a sus pies en un agitado duermevela, y sobre sus cabezas, con un suave rumor, nubes de plomo se precipitan hacia el oeste, hasta que como una catarata se vierten detrás del muro ardiendo en el horizonte. Pero, a pesar de ello, no hay fuerte viento y a ambas orillas del Zaire no existe el silencio ni la calma. De noche era, y caía la lluvia, y cuando caía era lluvia, pero caída ya era sangre. Y yo encontrábame en medio de la marisma y cerca de los nenúfares gigantescos, y caía la lluvia sobre mi cabeza, y suspiraban los nenúfares uno hacia otro en su desolación solemne. Y de pronto, a través del leve velo de la fúnebre niebla, se levantó la luna, y era roja, y mis ojos se fijaron entonces en una gran roca gris que se alzaba en la margen del río, y a la que el fulgor de la luna iluminaba, y la roca era gris, y siniestra, y altísima, y la roca era gris. En su frente de piedra había unos caracteres grabados, y avancé hacia ella por la marisma de nenúfares, hasta que me encontré cerca de la orilla para poder leer los caracteres grabados en la piedra, pero no podía descifrarlos. Me decidí a retroceder, y la luna brilló entonces con un rojo más vivo, y me volví y miré otra vez hacia la roja roca, y miré de nuevo los caracteres, y los caracteres decían desolación. Y entonces miré hacia arriba. En lo alto de la roca había un hombre en pie, y para espiar sus acciones me escondí entre los nenúfares, y el hombre era imponente y majestuoso, y desde los hombros hasta los pies envolvíase en la toga de la antigua Roma, y su silueta era indistinta, pero sus rasgos eran los de la divinidad, porque a pesar del velo de la noche, y de la niebla, y de la luna, y del rocío, los lagos de su rostro fulguraban. Y era su frente ancha y pensativa, y nublados estaban sus ojos por las cavilaciones. Y en las arrugas de sus mejillas leía las fábulas del tedio, del cansancio y del disgusto de la humanidad. Y leía también un gran deseo por la soledad. Y sentóse el hombre sobre la roca, y en su mano apoyó su cabeza, y sobre la desolación que le rodeaba
paseó su mirada, contempló los arbustos inquietos siempre, y los grandes y primitivos árboles, y miró a lo alto, a las nubes y a la luna roja, y yo, escondido, estaba al amparo de los nenúfares y observaba los actos del hombre. Y temblaba el hombre en soledad, pero avanzaba la noche y el hombre continuaba sentado sobre la roca. Y el hombre apartó del cielo su mirada y la fijó sobre el lúgubre aire, y sobre las aguas amarillas, y sobre las legiones pálidas de nenúfares. Y escuchaba el hombre los suspiros de nenúfares y el murmullo que surgía de las aguas. Y yo hallábame en acecho de mi escondite, y observaba los actos del hombre, y temblaba el hombre en la soledad, pero avanzaba la noche, y el hombre continuaba sentado sobre la roca. Y entonces me hundí en las cimas lejanas de la marisma, y anduve a través del bosque susurrante de nenúfares, y llamé a los hipopótamos que vivían en las lejanas profundidades de la marisma, y los hipopótamos escucharon mi llamada, y con los rinocerontes vinieron hasta la roca, y rugieron, sonora y espantosamente, bajo la luna. Y yo continuaba oculto en mi escondrijo, y observaba los actos del hombre, y temblaba el hombre en la soledad, pero avanzaba la noche, y el hombre continuaba sentado en la roca. Y maldije entonces a los elementos con la maldición del tumulto, y una tempestad horrible se formó en el cielo, donde apenas momentos antes corría un solo de brisa, y el cielo se volvió lívido bajo la violencia de la tempestad, y azotaba la lluvia la cabeza del hombre, y se desbordaban las olas del río, y el río torturado saltaba convertido en espuma, y crujían los nenúfares en sus tallos. El bosque se agitaba al viento y se desplomaba el trueno, y centelleaba el relámpago, y yo estaba siempre oculto en mi escondrijo para observar los actos del hombre, y el hombre temblaba en soledad. Y a pesar de todo, avanzaba la noche, y el hombre continuaba sentado sobre la roca. Y entonces me irrité y maldije, con la maldición del silencio, el río y los nenúfares, y al viento, y al bosque, y al cielo y al trueno, y a los suspiros de los nenúfares. Y por la maldición fueron castigados y se tornaron mudos. Y cesó la luna en su trabajosa ruta por el cielo, y el trueno expiró, y no centelleó el relámpago, y quedaron quietas las nubes, y descendieron las aguas de su lecho, y descansaron, y cesaron de agitarse los árboles, y ya no suspiraron los nenúfares, y no se elevó el menor rumor ni la sombra de un sonido, en todo aquel gran desierto sin límites. Y volví a leer los caracteres grabados sobre la boca, y habían cambiado, y decían ahora esta palabra: silencio. Y mis ojos se fijaron entonces en el rostro del hombre, y estaba pálido del miedo, y levantó apresuradamente la cabeza que tenía entre las manos y se incorporó sobre la roca, y aguzó entonces los oídos, pero en todo aquel desierto sin límites se oyó voz alguna. Y los caracteres grabados sobre la roca decían silencio, y el hombre se estremeció y volvióse de espaldas y huyó lejos, lejos, apresuradamente, y ya no le vi más. Ahora bien, se encuentran bellos cuentos en los libros de magia, en los tristes libros de los magos, en esos libros que están encuadernados en piel. Digo que hay allí magníficas historias del cielo y de la tierra, y del fierro mar, y de los genios que han reinado sobre él, sobre la tierra y también sobre el cielo sublime. Hay asimismo gran sabiduría en las palabras que han sido dictadas por las síbilas, y las sagradas cosas fueron escuchadas en otro tiempo por la hoja sombría que temblaba alrededor de Dodoma. Pero tan cierto como que Alá está vivo, considero a esta fábula que el demonio que me ha relatado, cuando se sentó a mi lado en la sombra del sepulcro,
como la más maravillosa de todas. Y cuando el demonio hubo concluido su historia, se abismó en las profundidades del sepulcro y comenzó a reír. Yo no pude reír con él y me maldijo por eso. Y el búho que continuaba en el sepulcro por toda la eternidad salió de él y púsose a los pies del demonio y me miró a la cara fijamente. Edgar Allan Poe, unos cuenticos. Feliz noche.